Poetry, painting the world with words. Written by Boy the Poet of Ages. I craft words. Mogatšaka, ke rata wena lerama la nama ya mmele wa ka, bapa dikgopo tša marapo a mmele wa ka, o seetša sa letago la bogona bja modimo sethaga sa go thaga mabothaga a modimo, o lerato-rato la go nthatiša moratišo wa maitshwaro a gago, o sego sa go gelela maikutlo a ka lethabo le khutšo, o phedišano ya go phediša bophelo bja ka, o sehlare sa go hlwekiša mahloko a nkabeng ke na le ona, o kgotsofalo ya go kgotsofatša moya wa ka, monkwiša bose ke mmabotse ka bobotse bja go phadima boka gauta le taemane dihlakane, o boleta ka letlalo le boreledi, lentšu la gago le elela ga monate bokatodi. Wena mogatšaka. Ke bona wena fela lerato, jwanong ke a tseba gore ke gore